Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intaikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Luisa. Adinan kayat apaibaga ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Simple, ngam naragsak ti pamilya a binukelmi kinilakay ko. Naparaburan kami iti dua nga anak. Driver iti van nilakay ko. Umanayan namang biag kada kami iti sapul na. Tabalikbayan dagiti itultulod na. Iti may nga aldaw, nagchat kanyak ti kumarek manipod London. Nga agawid kano tagbakasyon. Napanunot ko, anilakay ko timang sukon kankwana, EJ Airport. Bueno papagayam, intay dinggan ti panakay-drama ti pakasaritaan ni Luisa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kumare, nasaya at mataagawid kan. Ay na, mano atawon mon di ta London. Wani nga rod, agkikita tayon, mare. O kasano? Kayat mo anilakay ko timang sukon kan ka EJ Airport? Ado ti karga, iso asumurot kanto. Apay, awan sa bali akadwam nga agawid? Siyaklaan ti agawid. Mabati dagiti anak mi ditoy. Ah, kat nilakay mo ngay? Ay nasan ang makabiyahe day jay talakayan. Oh, mano tawon na? 80 nan. Ah, kasta ka di? Wen kumare, agag-agas. Isong agbati. Kat, dagiti kabagyam ngay. Ay na, kayat ko ida sorpresaan. Ang mumat kanya ko. Ay, sika talaga, kumare. Kasta kapay laang idi high school tayo. Awan nagbaliwam. Siyempre, ay wen gayam. Planok tagpasya rin to nadak dita Pilipinas. Mabalin ka di nga i-service na kami nila kay mo. Kaya't kumaminti mapanagpasya rin yung Bagyo, Pangasinan, kan Ilocos. Mabalin lata, basta sika. Amangan met no saan akayat nila kay mo. Apay kumaasaan na akayan, kat dayta ti trabaho na, timang itulod kadagiti pasaheros. Oo niya, bakit? Sigurado ka din nga agawid yung bagbagap ako marem at taga London? Nagsarita kami itay laeng. Kat sikakan mo timang sukon kankwana EJ Airport. Anya ti lang nga dahil ako marem? Ah, mabit lang ipakitak ti picture na. Oh, di taman ni ti picture na kita Iso da ito eh? kasla artista niya. Sana kasta tila nga na ide. Nangisit, kan kulot ti buok na. Ita, nakapimpintasan. Wala nga rod. Nagpudaw mo tan? Nakiasawa ngamin itilakay at taga London. Iso ama aramid na ti kayat na. Kita man lang agpayson, wadda kwartam. Mare, pudno ka di na damag ko. Agbakasyon ka no ni Tina. Wan, mari bading. Nilakay ko timang sukon kankwana EJ Airport. Ay, pudno gayam tinadamag ko no kasta. Agkikita tayon to kano. Ay kitrumbeng laeng ngamin, manu atawan as antayo nagkikita. Nakita mo di picture na EJ Facebook? Nagpintasan niya. Ket, adugayam ti kwartana. Intan sumangpet, intan tumakisarabo. Ay, uray kwartalatan ti itid na kanyak. Si kagayam di kumari ni misis ko, ma'am. Siyak ni Rowan. Asawa ni Luisa nga agbalin a driver mo. Sikat na asawa ni Luisa. Uwan, ma'am. Tinalatan tiyawag mo kanya. Sige. Ibagkat kong dagiti bagahim itilugan. Ma'am Tina. O sige, tagrit at sakpay biin. Nagmayat kong tanda ti pakananta, Ma'am Tina. Mabisina kami. O ala, agorder kay di kayat mo. Kalpasan da ito eh. Itulod ka ni ti pagawidan, ma'am.
Hotel day ito'y pang panganan ta. Ah? Iso adito iti pinili, tapno maturog tapay dito eh. Anya? Kunak man mo agdiretso tan nga agawin. Saan ka kadi anabanog, Rowan? Siya, nabanuga. Kaya't ko ti masahin ton madamdaman. Di ka kadi madanagan. Awagak ni misis mo. Mabutang kan samot kan ko, na. Saan mo't nakasta, ma'am? Rowan? Amom ka di tagmasahe? Ha? Awan ka no ti masahistada dito eh. Mabalin asikan to laan. Uwan ko namon. Bayadan ka man. Hello? Ay na, Mare. Inawagan ka, tamadanagan nila kay mo. Saan nga gawid itaalabi Apay ko mamadanagan. Amangan noong tam. Saan? Apay ko mga umtak. Amukmat asikati kadwana. Maturog kami dito'y nag-check-inan mi a hotel. Siyempre, sa bali ti silid na. Si Kakit Dimat. Narwama kon. Amok ti trabaho nila kay ko. O, Rowan, unay kamatan, tanakalakda ito'y silid mo. Maturog ako man, Ma'am Tina. Saan ka di ako nakan ka, masahiyan na? Ha? Ne, kunak mo agang angaw ka. Saan? O, sumarunukan iji silid ko, ha? Orahin ka. Oh, Rowan, apay adi ka matagtagarihan? Awan. Gapo ka di tinapasamak ka data iti rabi? Di ka madanagan. Agdali na ed a sekreto taday jay. Aggasolina tapay, ma'am. O sige, isardan mo di ta gasoline station. O anya, intulod mo iji balayda ni Kumarek? Uwan. Inak na ginanan. Asla na banbannog ka matunay Napuyat ka? Siyempre, amo mo ti biyahe mi. Mala, ingka nga ron maturog. Tairwar ko dagiti nagmurngam iti bag mo, talabaak. Ay, itala ang ama kainanaak. Tanakaawi din dagiti imay nakisarabo ang kabagyan. Apay ngamin nga agmay sa kaan nagawid, Tina. Namnamaak akadwam dagiti anak mo, kan ti asawam. Daddy, agis eskwela dagiti apo ko yun. Kan masakit ni Bruce. Amok akayat na mati agpasyar dito'y Pilipinas. Gamapay ng imbatim. Ay, jak maaramid ti kayat ko no sumurot. Amo yung matan aseloso ni Bruce. Aga pa kami lang. Madadaal ti bakasyon ko. Tina. Daddy, please. Amo yung matasan anaragsak ti marriage life ko. Takanayon kami nga agapakin ni Bruce. Good morning, Mare. Good morning, Mare. Umayak ita di tabalayo. Taumay ko ita di pasarabo kan. Ay, kasta ka di? Wan, kan jay tungtungan ta. Anya day jay? Pasyarak dagiti kakabagyak. Service anak ni Rowan. Aywanan niya. Sige, bayam. Riingak nila kay ko, ta ibagak day takin kwa na. Awan gayam, anya nga minan di kayat mo ang pasarabo kan. Oray awanan. Umanay di ibayad mo kanila kay ko. Nayunak day jay. Kan siyempre, ikan ka iti pasarabom. Mabalin ka di matasaan. Agyaman no kasta. Oh, lakay. Agriing kan. Rowan. Agriing kan. Ta-servisam ka no ni Kumarik at Tina. Kaya't na ka no tagpasyar. Anya? Siyempre, sa bali manin abayad daytan. Mapan ka no iji Bagyo kan Pangasinan. Awan ka din sa bali, mabalin ang maala driver na. Sikatim baga? Anya? Nagtungtong kayo at di mo yung bagbaga kanya? Mala, bumangon ka kit di tan taagrubwat kan. Umayan ni Tina dito'y balay. Oh, ban, bangbanglo.
lotion, kanda dumapay, kukam amin dagi tamara. Nagadumatan? Kan, day titibayad ko kinilakay mo. Sobra-sobra daytoy, Mare. Alaang yun. Agbiyahe kayo itan? Un ako ma, tani manulaang nga daw ti bakasyon ko. Sige, mabitla ang tainak ayaban ni Rowan. Barang nakarubwatan. Lakay, anya ngay ter aramidam dito likod ti balay? Sige, umaya kon. Nakabayadan ni Kumarek. Ninayunan na pa yan. Dudua kami amapan. Ado ka no ti kadwayong agpasyar. Aginanakan tulangan, inton makadanon kayo iti papanan nyo. Kamkamakamak ni Kumari Atina. Taumay ko kumaalaan di pasarabukan kwa na. Inton agsublington Ha? Apay, napanan na? napan nagpasyar. Asino nga iti kadwana? Dagiti kano daduma, akakabagyan na. Kat intulod nila kay mo? Wana. Amom, ninayunan na pa'y timbayad na. Ado talaga ti kwartana. Ay na, apay nga imanugot ka nila kay mo ti driver. Apay kiti na saan? Sa bagay. Sa bali nga min tagtartaray dito'y panunot ko. Bayam day ta. Jack mamati ang maiturod na kalukwan ni Kumari Katina. Kan maysa, agtalagak kan nilakay ko. Kunak man no, ado di kabagya masumurot ngagpasyar. Ado ko ma, ngam ko nakasandan nga umay. Apay? Kaya't ko asi ka na ang tikadwa. Anya? Di ka madanagan. Amin dagito saan ang makadanon kini misis mo? Tina. Agulimag ka. Saan ka kadian naragsak? Amang tagi ko ay tikas kanya. Papay nga aramidom na ito Ada pamilya. Gaputa sa anak ang naragsak, Rawan. Ado ti kwarta. Magatang ko ti amin akayat ko. Mapasyar ko ti amin ang lugar akayat ko papanan. Ngam sa anak ang naragsak. Gaputa saan kung ay ayatan ti lalaki anak ki asawaak. Mari bading. Jack makontak daruan kan Mari Tina. Ha? Ne, apay ngay. Sa bagay, naibagada nga isla ti papananda. Ay, Jack man amo. Sa bali at talaga ti agparparik na kanya. Mari bading, ikatamanday tayo ti panunot mo? Awan ka di mapampanunot mo sa bali. Ha? Amang ano po no ti atap ko. Sa dino tinang ipanam iti cellphone ko. Apay abiro ka mo. Tina, adda lang iti pandag tipungan ko iti rabi. Rowan, kasanun nagsubli ang to ni abroad. Kailiw kan tulakit ti. Iti cellphone ko. Amok nga awagan nak ti asawak. Amom ka di. Apalak unay ni Luisa. Gaputan na addaan iti nasingpat nga asawa akas kan ka. Kaya't ka nga agawan kan kuwan, Rowan. Di nakarakopan. Rowan. Uray niya Peter aramidem. Saan mo ang mapirdi ti pamilya? Hay, unay matdagita insid ni Tina a picture da kanila kay mo. Namok la kumakas ti mapasamak. Namok la kumak. Ngam, kaslamat na barbartek unay ni Rowan dita picture na. Amang ano binartek ni Tina. Ti awanan bain. Ay, kunakun ket. Idi pa'y laan nga agparparik na kanyak dayta. Adamat atap ko akasta. Ngam binaybay aklaan. Gaputag talaka kadakwada. Jakman amo, no apay nga aramidan ni Tina daytoy ken ka. Ay, agbalin ka kumaan na tibker. Di mo itulog ang madadaal ti pamilyam gapo ken ni Tina.
Apay ang naaramid mo daytoy, Rowan. Apay! No! Luisa, Dagita amin dagiti pictures yung impatulod ni Tina. Apay ang naaramid mo kanyak daytoy. nagkudkud ang asumurot iti. Apay adi mo imbaga kanyak idi. Nagpudno ka kumakanyak, Rowan. Pirmi manen ti sang sangit mo, Tina. Adda ka di problema? Wan, Daddy. Adda basol anaramid ko. Anya? Anya ti aramidan. Iti apag kanito apa nagkaduami kin ni Rowan. Nariknakan ko na ti ayat na saan ko nariknakin ni Bruce. Anya daytang inaramid mo? Saan ka lakuman anagaw-awidan? Amo kakaguradak, Daddy. Ngamda kayo ti amag. Awantin niyo ko mati sitwasyon. Agawid kan, Tina. Subliam ti pamilyam. Putdemon ti anyaman a komunikasyon mo. Iti dayjay alalaki. Apay ang nagparang kapay laang titoy. Pakawanan na ko, Luisa. Nagawit ka kadidi ti Pilipinas. Tapno perjam ti pamilyak. Agawid akon. Agsubli akon iti abroad. Kat saan akon ngagparparang kada kayo iti asawam. Ikalik dayta. Rumbang laang. Di mo dadaulan ti pamilyak. Umayak lagkid daw iti pamakawan. Kat sapay na kumatadumtang to ti panawan. Ama pakawan na, Luisa. Tawan ang tinapalabas, manipod na pasamak dayjay, Mr. Lonely. Kat saan mata na nagparparik na ni Tina kada kami. Pasatlangan dayta tinapalabas. Nagsubli ti simple ka naragsak a pamilyami kini Rowan. Daytoy man ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Luisa. Pagayam Luisa, sana nagbaligi ni Tina anang dadael iti pamilyayo. Ket ngarod, ituloy mo kumate agbalin ang natibker. Agtinulong kayo nga agasawa, tapno uray kasanupay kapigsa ti sulisog adumteng iti biyagyo. Ket natibker kayo latta amang sarangad. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailingad itinagan a Luisa, adi na kayat apaibaga ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kin insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.